MLA Rupsing Teron rat ameipi along Karbi Students Association Samson Teron aphan school kangpu apot kapinrem alamthe kaningje pon apot KSA Samson Teron pen pherangke amei ingni ponsi MLA Rupsing Teron school aphan lapuson kapinrem pon apot diya chohang nangji pusi pherangke amei kangni pon along ningje pon. MLA Rupsing Teron meipi along lam kaningje pon jasemet thanbang atum aphan kapinrem ati-ot pen kaningje pon apot chokche. Pima school kangpu hingno ma, mate chokchedet ma? Non nelitum a school kangpu pen penang an atum doctors pen kedanglok prekjam ason charlidun bomlo. Tangte lake hingno ma lapen bangso school along sitame thanbang atum pen penang an dolo. Alanglitum sitame labangso school pen masap avarsai keme ke longponlo. Tangte lake hingno ma? Nangli rat ameipi along KSA klembang phuta nonke school si kangpulo tangho pu kapinrem ati-ot pen kaningje pon ke chokche, lasi diya chohang nangji lake thangbak ma thanbang atum aphan nangli lapu-an kelang plot pen kaningje haidet ke hor araki ma ma tangte kamatha tong kepleng ple ma pusi Samson Teron pen ningje pon. Vothatlangso LAC a MLA Rupsing Teron akehai alangli mei along ajahak alam kaningje abang ke alangliphan chelongle lapen labangso alam abang ke alangli rat angno abang ke diya chohang nangji pusi neli kamatha. Kachohang nangji alamthe abang ke lahelo. Alangli neliphan kopine personal direct le nangkipu kali seta KSA leader atum school kakhuli apot alangli kangnek choi halaso aphuthak abang ke alangli lam kaningje abang ke klemkledet nangji apotlo. Lapen labangso along kipu tho abang lahelo. Inut a KSA leader abang ke nonke nohok ta leledetlo amatsi, rat atum koidetlo amatsi nonke school si kangpulo. Lapen nonke lake master si keklemlo tangho pusi alangli si. Te master si keklemlo tangho pulo tangte lake isi teachers a society atum aphan kelangrem alam binong pen lake. MLA Rupsing Teron ningkan ko-an lone Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi kangnidun Hamren atovar kasemar pi plangplelo ma? Anchot akali non tovarpi kasemar pon bom along kove arong pen kedanglok thesere arong haihui kepahingno pi-et apot anta nangli inut MLA set anta rat atum aphan compensation tame kepelong pidun plangple si school kangpu chokche pu nangli kapinrem ati-ot pen kaningje apot nangli diya chohang nangji pusi KSA Samson Teron pen pherangke amei along ningje pon. Tamane ne keklemdun abang ke nonke kopilo? Teachers klemdunlo pute ne ta la kirure akam si neli ta klemdun ronglo ma, laso a-line alang si alangli ningje rong asonsi theklo. Si nonke alang ta master ansi klem ronglo tangho pulo tangte. Pini America adet along ason son teachers atum aphan helo first class citizen si kipi. Seta pini abang ke ilitum a-MLA abang ke ningje thu abang ke teacher atum aphan si ka-insult asonsi alang abang ke klem rong. Lasi pini labangso nanglitum a-media through pen neli pachini kangtung lahelo. Rupsing Teron akehai nangli teacher aphan konat angle pensi nangli ka la-an kelangrem alam kaningje longpo ma labang rat aphan chepekeng nangji, lasi alangli so abang diya chohang si kevepsi neli. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.